guys, ayan. Paniran. Kapila muna. Ayan. Habang panilan. So, kapila. Linisan natin. Ayan. Ito yung haba oh. Kaya ulo nyo oh. Haba. Yung kabila. Ito habang panilan. Kita po ni kay Brian. Wala nang laman yung ano. Anang pollen. Laki. Yan sila oh. Yan sagad sa unahan. Kita ni kay Brian yan. Bupalo. Kabila. Laki no. Hiwain na natin yan guys. Baba lang kinapitan.